EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput, unammisut aallartilivissut tassaapput forsvarerpaluttunik kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma aappaluttunik kiatillit Timersoqatigiiffik Nuuk. Una unammineq pingaaruteqartorujussuuvoq kikkut sapaatiuppat finalimut angussinnaajumaarnissaannut. Nuuk pinngitsoorani ajugaaniartariaqarpoq finalimut anngussinnaanissaanut pigiinnassaguniuk. Ippassaq unamminermi Nuuk Norsaq OC-mut 29-26-mik ajorsarnikuuvoq. Nagdlunguarmiut uani unamminermi 6-0-imik assersuinermik aallartitsiniarput. Kisianni ajoraluartumik Nagdlunguarmiut nummer 2-mik kiatilittaat Minik Rasmussen ippassaq tuimiut ajatsinnermiut pilluttoorsimagami uani unamminermi peqataassanngilaq. Marluliaqataali Pilu Rasmussen assartuinissamilu piareersimavoq, ullumissaaraangami assut målimiilluartarpoq. Kisianni Nagdlunguarmiut pissartanngorniunissap tungaanut sungiusaqatigiinnertik annertuallaarsimanngitsoq eqqarsaatigalugu uani unamminermi pitsaanerpaamik angusaqarnissartik taamaallaat neriuutigivaat. Taava Nuumminngaanneersut sungiusaasuata Torkel Røsgaard eqqartorpaa ippassaq ajorsarnertik assut mamaagigamikku taanna iluarseriarniarlugu 6-0-imik assersuillutik aallartinniarput. 6-0-iugaluartoq taamaattoq sakkortuumik assersuerniarlutik isumaqatigiissimapput. Takussavarput taakku unammisuusut akornanni kikkut iluatsitsinerujumaarnersut. Nagdlunguaq uani unamminermi siulliulluni arsamik aallartittussaavoq. Dommeriussapput Rasmus Pedersen aamma Christian Møller, Danmarkimi første divisionimi dommeriusartut. Unamminerit sakkortuut arlalipparujussuit, tassami ukiut sisamat kingulliit første divisionimi uku dommeriusarput. Taamaattumik sakkortuumik unamminerit sungiusimalluarpaat. Maannamut unamminerit arnat unammisaqattaarneranni, tassa ullumikkut una unammineq kingulliuvoq. Arnat unammisaqattaarneranni marloriarluni unammereernermi timersoqatigiiffik Nuuk siuartuugallarpoq. Målit nikingassutaat plus 26-miimmat nummer 2-ugallarput GSS. Målit nikingassutaat plus 21-ulluni, taakku marluullutik tamarmik sisamanik pointeqarput. Taavalu SAK nummer 3-ugallarpoq. Nagdlunguarlu aamma nummer 4-aalluni. SAK Nagdlunguarlu tamarmik marlunnik pointeqarput, kisiannili målit nikingassutaat apeqqutaalluni SAK nummer 3-uvoq, Nagdlunguaq nummer 4-aalluni, taavalu Team Nuuk nummer 5-iugallarpoq, Norsaq HC nummer 6-iugallartoq unamminerit marluk piareerneranni. Angutit ullumikkut unammineq kingulleq, ullumikkullu unamminermi kingullersaasoq maanna aallartippoq. Uku arsartuusut arlallit imminnut ilisarisimalluarput. Aamma Torkel Røsgaard eqqartorpaa, Danny Brandt siornatigut GSS-imi unammeqataasartoq maanna Nagdlunguami unammeqataasoq. Aallartinnermiit sukariivilluni aallartissagaluarpat eqqummaariffiginiarneqarumaartoq. Jørgen Veteran. misiliigaluarpoq. Brian Larsenimilli asserneqarluni. El Clasico aallartinneqaaq. Nagdlunguarmiut 6-0-imik taaneqartartumik aallartipput. Aqqanuka Reimer appakaateriarnialersoq sakkortuallaamik tigummineqarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Rundgangimik taaneqartartoq aallarniutigeriarlugu Nuummiut isertitsiarnialersut. Peter Rasmussenimit asserluarneqarpoq. Taama Brandt, uani unamminermi siullersaalluni isertitsivoq. Nateq allarterneqalaallassammat nalunaaqutaq unitsinneqarallarpoq. Tassa aamma nalunngilarput Nagdlunguaq sakkortuumik illersuisartut, imannak forsvar assersuisartut. Imatut sakkortuunngitsoq kisianni angutitut illersuisaramik, imaluunniit assersuisaramik. Danny Brandt alloqarpallaanngikkunaraluarpoq aatsaannguaq. Tigummineqarmalli. Suu. Mianersoqqussummik Aqqanuka Reimer mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nuuk aamma assersuinerminni 6-0 atorpaat aallaqqaammut. Ataasiakkaannguit 3 meterimut sassapallalaartarlutik. Danny Brandtip kringelimik taaneqartartoq atorlugu misilikkaluarpaa. Gustav Ostermann Egede, Aqqanuka. Unterberg Reimer. Inuk Ostermann. Avataaniipput. Titarnerup killingani Henrik Kreutzmann sakkortuallaamik Nuunu Lars Olsenimit tigummineqarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Henrik Kreutzmannimut iluatsingajaappat. Henrik Kreutzmannip. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq Aqqanuka Reimer. Tamanna mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq, mianersoqqussummik nittaaviutereersorigaluarakku. Taamaammat minutsini marlunni anisitaanissaa ilimanarsigaluarami. Maasanilia mianersoqqussummik nittaavigineqarsimassaaq. Titarnerup killingani Nuunu Lars Olsen sakattaasimammat. Imaluunniit kiataatigut tigumminnissimasoq dommeri ussersorpoq. Taamaalillutillu Nuummiut frikastertussanngortinneqarlutik. Minutsit tallimangajaat måli ataaseq. Suu, amerligassaanngillat. Assersuinertik sukataarutigivaat. Gustav Ostermann Egede assoqarpallaarpoq. Skifte periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Brian Larsenimilli asserluarneqarluni. Nuuk eqqissiivilluni. Suli taakku avataaniipput Aqqanuka Reimer, Inuk Ostermann, Gustav Ostermann Egede. Periarfissarsiorput, sukkatsikkiartorusaarput. Aqqaak aallartillualaarpoq. Pilu Rasmussen. Titarnerup killinganiittoq Milan Olsen avataani avalassimalluni aallartikkaluarpoq maannakkut, Nuno Lars Olsen titarnerup killinganiikkunnaarluni inissisimaffimminnik paarlaapput. Titarnerup killingani tigummisaasoqarsimammat. Frikastertussanngortitsisoqarpoq. Dommerip siggarnera naammagittaalliutigineqaraluarpoq, Nagdlunguarmiut isumaqaramik isertitseriarnissaminnut periarfissarsiliivinnerminni dommeri siggarluni periarfissarsilaaraluarnerat unitsikkaa. Minutsit arfineq-marluk sinnerlugit måli ataaseq. Titarnerup killingani aportaasoqarsimammat. Minut tassalu aappaluttulertittussaassaaq målimiittuusoq. Tassa malittarisassat malillugit målmandip avalannermini arsamik tigusisussaq qaangiisiinnartussaassagamiuk, taamaattumik allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqartussaassaaq. Pilu Rasmussen. Tassa malittarisassat taamaapput. Suu. Målmandip titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq silammut qaangerlugu aniguni sukkasuumik saassussisoqartillugu arsamik tigusilersoq minnerpaamilluunniit tattorpagu. Suu. Allagartamik aappaluttumik takutitsinermik piuneqartussaavoq tassa, malittarisassat taamatut sukanneqarnikuupput ukiut arlallit matuma siorna. Aallartilluaruttorluni soorunami inuttaa ukkuassappat tupinnanngilaq. Kisianni aamma naluneqanngilaq paarlatsisimataa aamma imaannaanngitsoq. Hans Sandgren maannakkut iserpoq. Aqqanuka Underberg Reimer. Unammisut naligiilerput tamarmik ataaseqarput, minutsit arfineq-marluk sekundit 30 ingerlareersut. Nagdlunguaq periarfissarsiornialerpoq. Knud Skifte, Nuno Lars Olsen, Danny Brandt avataaniipput Nagdlunguami. Taava qanoq arsartumik ataatsimik maannamut minutsit tulliuttut marluk ikinnerugamik Nagdlunguarmiut periarfissarsiortariaqarlutik. Danny Brandt isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni Nagdlunguaq marloraartippaa. Nummer 6, Danny Brandt. Kisianni aamma dommerit aqutsisuininngaanniit nassuiaanneqarnerput malillugu toqqaannaq aappaluttumik takutitsivigineqarneq imaannaavoq ajorpoq, unamminerup tulliani tassa ingerlaannaq. Oppi. Peqataasussaajunnaarsitsinneq, tassa dommerit allagartat takutittagaat sungaartoq aappaluttoq aamma taakku saniatigut tungujortoqarpoq, tungujortoqalernikuuvoq. Joo. Taanna tungujortoq takutinneqarpat taava nalilersorneqassaaq aatsaat unamminerup tulliani peqataasussaajunnaartinneqassanersoq. Tassa imaappoq Pilu Rasmussen Toqqaannaq allagartamik aappaluttumik takutitsiffigineqarnermi kingorna anisinneqaraluarluni aqagu unammeqataasinnaajumaarpoq. Tassa aamma dommeri qanoq oqaaseqartinneraat aamma apeqqutaasarami qanoq naliliisimanersoq. Taanna tungujortut eqqaasat spinngitsoratik dommerit peqartartussaavaat taava. Suu. Taanna taakku oqaaseqaatit qanoq ittuunersut aallaavigalugit naliliisoqartarpoq. Nuuk frikastertinneqarpoq, Nagdlunguarmiullu arsartuit maannakkut tamarmiuleqqipput. Aqqanuka. Inuk Ostermann. Dommerip talini kivi. Så. Underhåndsskud. Pulaatilaannguarlugu Aqqanuka Reimer isertitsimmat Nuuk pingasoraarpoq. Ippassaq Nuummiut målimiuttuat Brian Larsen ajunngivissumik assiilluaqattaarpoq. Takussavarput ullumikkut qanoq arsarluartigiumaarnersoq. Jørgen Vestergaard. Sivaninngaanniit Daniel Brandt toqqallaavillugu tunineqarlugu tunivaa. Unammisut naligeeqqilerput tamarmik pingasoraarlutik. Hans Sandgreen aallartilluarniassappat Nagdlunguup assersuisuinit ikiorluarneqartariaqassaaq. Kisianni naligeeqqaat. Assut. Minutsit arlalissuit arfineq-marluk sinnerlugit ataaseqaqqasoqaannareersoq. Maanna målit katillugit arfinillit isertinneqareersut titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aqqanuka Reimer straffissalluni takanna piareerpoq. Iluatsillugulu Nuuk sisamaraarpoq. Straffit marluk isertereerlugit ilaatigut. Tassa Nagdlunguarmiut saassussineranni suli Nuunu Lars Olsen, Milan Olsenilu paarlaateqqapput. Saassussinerit arlallit tulleriit taakani titarnerup killiani sakattaasoqartarneratigut Nagdlunguarmiut saassussigaluarnerat kipitinneqaqattaarpoq. Dommerip ussersornera malillugu ikusik atorlugu sakattaavallaarneq pissutigalugu Nuuk frikastertussanngortinneqarpoq. Aamma titarnerup killinganiittuusartut eqqarsaatigalugit malittarisassat sukaammineqarnikuugamik allaat. Suu. Nissut atorlugit initusaarniarneq kukkunermik kiineqartinneqarsinnaalluni. Inuk Ostermann isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Niels Jørgen Jensen isertinneqarpoq Nagdlunguarminngaanniit. Danny Brandt, qummut pisariarluni ilaminut. Anders Carlsen, periarfissarsiortoq, asserneqarpoq. Kreutzmann, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Anders Carlsen aana affalisinneranik takuarput. Aqqalu Kreutzmannip apormagu minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqartinneqarpoq. Danny Brandt strafferluni isertitseriassalluni takanna piareerpoq. Iluatsillugulu. Nagdlunguaq sisamaraarpoq minutsit 13 ingerlareersut. Taamaakkaluartoq Nuuk maannakkut tallimaraaqarluni saassussivoq. Nuka Peter Ottosen Nuummi isertinneqarsimavoq nummer 7. Aamma nummer 3-mi kiatsilik Kristen Rossen maannakkut isersimatinneqarpoq. Rundgangimik aallartillugu tunioraanneq. qanoq naggaserneqassanerpa Nuummiut eqqarsaatigalugit. Henrik Kreutzmann angisoorsuunngimmat amerlanertigut natermut tutsissinnarlugu tunineqartarpoq. Periarfissarujussuaq Jørgen Vestergaardip pigaluarpaa Danny Brandtip uani arfalisinnerani takuarput assersuisut marluk. Suu. Nassatarissinnarlugit. Tunniullualaavissoraluaramiuk. Aammali taassuma pitsaaqataanik Brian Larsenip. Qutsissukkut iserteriaraluaraa Brian Larsenip niuminik tappavani. Suu. Henrik Kreutzmann, Nuka Otto. Au, aportaavoq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu nikorpasimasoq nalilerlugu. Aportaasussaanngitsutut dommerip nalilerlugu ussersorpoq. Joo. Tassa Nagdlunguarmiut aportaasoqarneranik nalileraluarpaat kisianni, assersuisut ilaat titarnerup iluani isersimanngitsuuppat straffemik kinguneqarsinnaasutut dommerip nalilerpaa aatsaaginnaq. Nuummiut suli arsartumik ataatsimik ikinnerupput. Niels Hjorth, Anders Korsen, Niels Hjorth, qummut pisseriarluni. Nuuk saassussinialerpoq Christian Rossen. Nuka Peter Ottosen, Gustav Ostermann, Inuk Ostermann. Uani unamminermi imaluunniit uani saassussinermi Nuuk isertitsissappat immaqa Nagdlunguarmiunit pisariaqalersinnaavoq unammineq unitsikkallarlugu oqaloqatigiinnissaq. Tassa unammineq sioqqullugu, Peter Frederik Taki Olsen, Nagdlunguarmiut sungiusaasuat nassuiaavoq, sungiusaqatigiinnertik pissartanngorniunnerit sioqqullugit sungiusaqatigiinnertik taakkuullutik annertugisassaasimanngimmata saassussinermi qanoq suleqatigiilluartigisinnaanertik assut sungiusaasuata aamma pissangaagivaa. Suu. Aportaasoqarmat Nagdlunguaq sukkasuumik saassussinialerpoq. Nuno Lars Olsen. Knud Skifte. Taanna kismaniittumut tunniuteriaraluarpaat iluatsinngikkaat kisianni 3 meterertinneqarput Nagdlunguaq. Nuno Lars Olsen, Knud Skifte, avataaniipput aamma Niels Hjorth. Henrik Kreutzmannikkut Milan Olsenilu centimeterpaalussuarnik nikingaluarlutik titarnerup killingani imminnut unammerujoorput. Joo. Ta. Knud Skifte tigummimmagu frikastertussanngortinneqarput. Taannalu Henrik Kreutzmannip isertippaa. Henrik Kreutzmannip uani unamminermi isertitaa siulleq. Nuuk arfineq-marloraarpoq, Nagdlunguarmiut sisamaraartut, maannalu team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Taamaaliornerani oqaluttuarilaarsinnaavarput unammineq sioqqullugu isertitsinerpaasut angutini. Imaapput Inuujuk Ostermann Søholm, Norsaq HC-minngaanneersoq 15-eraaqqavoq, unamminerit marluk inuussutissarsiorlugit. Lars Møller, Norsaq HC-meersoq aamma 13-eraaqqalluni nummer 2 inisseqqavoq, isertitsinerpaasut. Taavalu Ari Olsen, Team Sermersooq, 12-eraaqqavoq. Taamatut aamma 12-eraaqqalluni Finn Lynge Frederiksen aammalu Lars Ole Lyberth. Finn Lynge Frederiksen SAK-minngaanniit, Lars Ole Lyberth GSS-minngaanneersoq. Taakku pingasuullutik 12-eraaqqallutik. Nalunaaqutaq unitsillugu oqaloqatigiillatsiarnermi team timeoutimik taaneqartartumi Nagdlunguarmiut sungiusaasuata Peter Frederik Daki Olsenip saassussinertik annertunerusumik eqqartorpaa. Titarnerup killingani kukkussutit arlaqartut taakku ajorivai. Tassa sakattaanerup kinguneranik imaluunniit inittusaarniarpallaarnerup kinguneranik saassussigaluarnermi kukkutinneqartarneq taanna iluarsisariaqartoq eqqartorpaa. Aammali titarnerup killinganiittut sulinerusariaqartut eqqartorpaa, titarnerup killinganiittoq uninngaannarpallaarani nikerarluni. Taamatut uninngaannarmat Nuummiut assersuisui sassasingaatsiarlutik inissisimalersaarmata, taamaattumik titarnerup killinganiittup ikiuunnerunissaa Peter Frederik Daki Olsenip arsartuminut piumasaqarpaluppaa. Aatsaannguaq Nagdlunguaq saassussigami ulapilaartukasiuvoq, immaqa ulapippallaalaarpoq taamaattumik. Aamma kukkusoorneq una akisunaalaarpaat. Gustav Ostermann Egede iluatseqatarlugu Nuuk arfineq-pingasoraartippaa. Gustav Ostermann Egedep uani unamminermi isertitaa siulleq. Aamma Nagdlunguarmiunut uggornassaaq målimiittuusoq aallartilluaqisoq Peter Rasmussen. Allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnermi kingorna unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarmat. Kisianni tassa malittarisassaq taamaakkamik, sukkasuumik saassussinermi målmandi titarneq qaangerneqaqqusaanngitsup sila taanna pilluni asseeriassaguni arsamik tigusilersoq attunngilluinnartussaavaa. Anders Kortsenip iluatsinngeqqalaarpaa. Tassuuna Nuummiut maanna målinik sisamanik siuarsimagamik nukingerpallaaratik eqqissillutik. Suu. Tunioraannartik ingerlateruusaarpaat. Taakku uku unammisuusut tunioraattarneri sanilliutissagutsigit Nuummiut saassussinermi tunioraateruusaartarnerat Nagdlunguarmiut tunioraattarneranut sanilliutissagaanni sivisunerumaartutut ippoq. Periarfissap takkutivinnissaa utaqqimaarlugu. Suu, Nuummiut maannamut tunioraannertik ingerlappaat. Tunioraanneralli maanna soorlu sivitsorpallaalersoq isertitseriarniartoqarani. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput muminiissamut. Hans Sandgren uani assiilluarpoq. Knud Skifte periarfissarsiorpoq, tigummineqarpoq. Appakaanniarsarinerusimasuuguni uani Nuka Peter Ottosenip minutsini marlunni anisitaatinneqarnerani kinguneqarsimasinnaagaluarpoq. Nuka Peter kingusinaangajalluni. Suu. Tunuata uingajaaninngaanniit tigummigamiuk. Danny Brandt. Niels Hjorth. Qummut pissiassariarluni iluatsippaa. Nagdlunguaq tallimaraarpoq. Nuuk arfineq-pingasoraarput. Niels Jørgen Jensen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. 5-8. Tassa pissartanngorniunnermi peqataasarnera ilaat allanngorarlattaalaarpoq Niels Jørgen Jensenip ukiut ilaanni peqataanngissinnarluni, ukiut ilaanni peqataasarluni, kisianni inuusuttuni U21-ni nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartuni peqataanikuuvoq. Muminnissaq sioqqullugu Nagdlunguaq målimik ataatsimik marlunnilluunniit isertitsisinnaaguni, katatsippallaaratik mumereernermi unammineq pissanganartumik ingerlasarsinnaalluarpoq. Suu, ilumut. Jørgen Veteran isertitsivoq, uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Kisianni Nagdlunguarmiut arsartui isersimasut taakku taarseraappallaaratik isersimammata takussavarput mumereernermi minutsit 30 kingulliit ingerlaneranni pingaartumik minutsit 10 kingulliit ingerlaneranni qasujaassussimut tamanna qanoq sunniutissanersoq. Suu. Takujumaarparput. Maannakkut Nuummiut arsartui paarlakaatingaatsiarput. Suu, Aqqanuka Reimer iserteqqissimavaat. Nuka Peter Ottosen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Arsaq sapangereerlugu asseramiuk. Nagdlunguaq frikastertussanngortoq assersorpallaarsimagaa dommerip nalilerpaa. Takussavarput arsartumik ataatsimik amerlanerunertik Nagdlunguarmiut atorluarsinnaassaneraat. Niels Sjørup, titarnerup killinganiittumut Milan Olsen. Uqqattaavillu. Utsippaa. Milan Olsen. Milan Olsenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Tassa paarsisumininngaanniit anginerungaatsiarami Milan Olsen Henrik Kreutzmanniminngaanniit taamaalilluni Nuno Lars Olsenip aatsaaginnaq tunivaa. Gustav Ostermann Egede, Inuk Ostermann, Aqqanuka Reimer. Aqqanuka periarfissarsiortoq iluatsinngilaat. Taamaalilluni Hans Sandgren soorluna kissakkiartukumisaalersoq. Nagdlunguaq periarfissaqalerpoq unamminerup naligiissilernissaanut. Taamaaliorpullu. Veteran isertitsivoq. Tassalu unammisut naligiilerput tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Minutsini marlunni anisitaasortaqarnertik Nuummiut akisunaarpaat. Isertitsinatik marlunnik isertitsiffigineqaramik. Team timeout, Nuuk. Kisianni aamma oqaatigisariaqarparput, systemit atorpallaarnagit isertitseriarnissamut periarfissat takkuttut, nalaattornikkut takkuttut amerlapput. Suu. Pissaffigisatsinnut Nagdlunguarmiut qaninnerummata taakku oqaloqatigiinnerat tusaasinnaanerugatsigu, nalunaaqutaq unitsillugu oqaloqatigiikkallarnermi Nagdlunguarmiut sungiusaasuata eqqartorpaluppaa, pissilluni isertitseriartartut taakku ulorianarnerumaarumaartut. Taakkulu iluatsitsillutaalerpata aamma titarnerup killinganiittoq aamma periarfissaqarnerulerumaartoq. Aamma Nagdlunguaq målinik pingasunik kinguaqqalernermini team timeouternermi kingorna ingerlalluarnerulerpoq Nuummiut. Suu. Isertitseriartarnerat unikaallatsippaat namminnerlu. Aamma tassani pisooqataangaatsiarami Nuummiut arsartumik ataatsimik anisitaasortaqarnerat maannalu Nuummiut arsartui tamarmiuleqqipput. Gustav Ostermann Egede, Inuup Ostermann, Gustav. Hans Sandgren, issiilluaqqippoq. Aatsaannguaq tunniusserialernermini Nuno Lars Olsenip assersuisoq akusimminik aporsimagaa dommeri ussersorpoq. Aamma. Tunniuteriaakkat iluatsinngitsoorneqartut iligiinni tamaginni. Suu. Nuumminngaanneersut aamma Nagdlunguaminngaanneersut tunniuteriagaanni iluatsinngitsoortut arlaqarput, arlaqaalupput. Maannakkut Bruno Sandgren siornatigut klubberisaminut unammilluni iserpoq, nummer 16-imik kiatilik. Nuumminngaanneersoq. Aqqalu Kreutzmann. Isertitsivoq. Matumuuna målimiittoq qaangerlugu. Nuuk qulingiluaraarpoq. Nagdlunguaq arfineq-pingasoqaqqalluni minutsit 26 sekundillu 25 ingerlareerput. Nagdlunguaq saassussivoq Danny Brandt, Nuno Lars Olsen, Knud Skifte. Avataaniorujorput uteqattaartippaat periarfissarsiornialerput. Nuno Lars Olsen titarnerup kissinganinngaanniit torrallaavilluni isertippaa. Nuno Lars Olsenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Natermut toqqaaraluarpoq iserterialernerani. Pissippiannginnami, kisiannimi uisooriarnermi taanna dommerip naliligassarigamiuk soorunami nalileruminaattassaaq. Suu. Aqqanuka Raima. Sassaqattaariarluni appakaavoq. Iluatsillugulu. Nuuk målimik ataatsimik siuaqqippoq. Quleqaqqalluni. Qasuersaarnissaat qanilliartorusaarpoq. Tassa minutsit marluk sekundillu 25 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Naligeeqalutik unammipput. Milan Olsenip atorluanngitsooramiuk akornerusimasuuguniuk straffemut periarfissaq pissarsiarigalluinnarpaa. Knud Skifte periarfissarsiorpoq. Niels Jorummut, Danny Brandt, Knud Skifte. Danny Brandt qummut pisseriarluni iluatsippaa. Tassa taamatut siuarfigineqanngikkaangami Danny Brandt tamatigoorluinnangajak isertitsisarpoq. Anginerpaajunngikkaluarluni. Suu. Pissillaqqikkami sakkortulluni aamma 3 meterip Suu. ungatingaatsiaaninngaanniit isertitsivoq. Tamarmik quleraarput, minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataasut muminnissamut. Nuuk eqqissilluni periarfissarsiorpoq. Tukkatsikkiartorusaarlutik. Rune Sandgren isertitsivoq. Rune Sandgrenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Taamaalilluni Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Aamma malunnarami Hans Sandgrenip assiilluaqattaarnerata kingunerisaanik ungataaninngaanniit Nuummiut isertitseriarniartarnerminni nangaakumisaartalersut. Aap. Sekundit 30 taamaallaat amigaataasut muminnissamut maannakkut Nuuk Målinik marlunnik siuaqqalersinnaalluni tunioraappoq. Qanita. Sekundit 15-iinnanngorput muminnissamut. Bruno qummut pisseriarluni. Torrallaavik. Inissillualaavillugu. Suu. Isertippaa. Danny Brandt periarfissarsiorpoq Jørgen Vesterlein. Tassalu mumipput Nuuk 12-aarluni Nagdlunguarmiut quleraartut. Nuuk målinik arlaqarnerusunik siuaqqaleraluartoq team timeouternerup kingorna Nagdlunguarmiut assersuinertik saassussinertillu iluarsiimigamikkit angummateqqipput. Nagdlunguarmiut team timeouternerminni eqqartugaat tassaapput unamminerup aallartimalernerani titarnerup killingani sakattaanerup kinguneranik saassussinerminni iluatsitsinngitsooqattaarnatik iluarsisariaqartut eqqartorpaat. Mumereernermi Nuummiut paarlatsissamaataat uagutsinnut qaninnerullutik issiasussaammata nalunaaqutaq unitsikkallarlugu oqaloqatigiittoqaleraangat qularnanngilaq taakku tusaasinerusinnaalerumaarigut. Torkil Rosgaard nipitunerpaarsuunngimmat takussavarput maanngaanniit tusaasinnaajumaarnerlugit minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiinnermi maanngaanniit nipangersimalaariarluta. Mumereernermi minutsit 30 kingulliit aallartilerpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nigissavarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.